Karbi ningkan kimi pen pachetongdunsi Rong Malong amahang kethek arni ketalon pon. 2016 pen pining an labangso arong ningkan throksi plengtanglo. Pirthe kangduk ahut Karbi akhei atum Matijong ke sok kerot, Arkoi abang ke sok kibui, Hachak kekan lapen Thangthang ke rilang pu. Lasi ili Karbi atum ke ningkan kimi Thangthang niphai isi arnisi pachetongdun nangkoklo. Sonsi niphai isi arni Rong Malong arong amahang kethek arni pachetongdunsi donrap mekar do-an atum arnisi apharman ning karong kachipi lapen osomar atum pathu porong to hai kechipate biponlo. Lapen pherangke atum kangbura aphan karju ahut Govt pen barpi ahem sosi longchotlang. Lapen kaprek thangnat ta kerap longponpelang pu. Tangte town adung kedokok keduk kelak atum aphan ward commissioner atum pipotsi akerap pipajirponpedetlo. Lata isi kejongdam kenangsot. Lasi non rong asar lapen ari sangho atum alam le arjupon sinang. One, two, three, arlo! Athak! Athak! Dolang, dolang, dolang. Dolang. Okay. One, two, three, athak! Arlo! Athak! Arlo! Athak! Arlo! Athak! Athak! Arlo! Athak! Arlo! Athak! Arlo! Arlo! Athak! Okay. La, a-boyfriend atum ta di, saput lang jana dei. One, two, three, arlo! Athak! Arlo! Arlo! Athak! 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 Arlo! Athak! Athak! Arlo! Arlo! Athak! Arlo! Athak! Arlo! Athak! Arlo! Athak! Athak! Along ningkan ko-an lo kepeng lapen ningkan kimi pen pachetongdunsi nanglitum dak mei hai lapen ning karong hai chipi apot, nangli hem pen lamthe. Oh, ahok lo nanglitum Malong News lapen nanglitum NK News lapen te, News 18 nanglitum laso arong nangkahumri Rong Malong nanglitum dak, ward number 10, new construction DC office backside, nelitum Rong Malong. Lasi nelitum establish lake nelitum 2016 pensi establish. Lasi laho dak pen nelitum aningkanvang seta nelitum non ason ningkan kimi lapente nelitum Rongmalong amahang thek lapusi nelitum talon bom vangbomsi peningkan an abangke nelitum ningkan 8 keplenglo. Labangso arong along don ko-an aphai duli nang? Nelitum adon abangke nelitum aphrang establish ting adu abang nelitum 121 house do, lapente non nelitum rong kimi tema amatsi nelitum abang pu asapu edhek atum abangke keduk kelak atum abangsi pinak tema amatsi edhek atum abang nangdodun pine pulo nelitum pine tan non nelitum 86 house ke non nelitum plengchong dolang. Te bangso pini nangtum la ningkan kimi katalon along kopine kecharli osomar atum aphan kopine nangtum kethan son do-ik ma nangtum? Oh, nelitum kethan pon nangji alam ke nelitum arpu thepik. Puvoiphit sitame nelitum ahok lo tema nelitum rong kimi pusonsi nelitum chepinta tan pini an pen nelitum rong ban pusi nelitum chehok bomlo he. Puvoiphit tame nelitum dak aklim angphat pen sitame nelitum song kebar pine kepacharli pine abang nelitum penang ke bor-i ponji abangke ning hang do sitame non ma nelitum ta ahokpet abangke avarsai talan kedo ason kalidet ma nelitum ketaman abangke elang pon un-edet do tame non kecharli osomar atum abangsi non bihek thihek atum tame non dak pensi kepacharli atum abangsi lo. Lapen labangso talon along nanglitum along mamat si nangcherap dun lo pen? Non nelitum jongjung abangke pini arni an abangke ahok tema ta kedamtang an sitame nelitum tame kethe ding teman tame pu commissioner teman ta chohang lo he. Sitame alanglitum tame nangrap ri pupe nane pu hemso pini tame nangrap bomlo sitame non penang a ketalon abang ma ne kena talon tame itum chohang he. Along kaprek tame nelitum chohang he tame nelitum la rong isi kachinghon sero nelitum majority rong isi 86 house nelitum laso a majority pensi nelitum chirung cherek pensi nelitum laso asengkan kimi ta ketalon lo lapen nelitum la ningkan Rongmalong amahang tame nelitum pathek ponlo. La ningkan 8 an ke aso rong boche lo pulo sila. Pine sorkar pen ason pine kerap ason do ma nanglitum arong? Oh, kerap ason abangke nelitum ahok lo tema nangrap ri pu un-e nangrap bomlo. Non kedamtang an sitame latrine hemso tame kelong atum dolo. Lapente ring well te isi abang nangpilo. Sitame nelitum la ring well isi ven ve kedordi pusi nelitum chepudam he nelitum kethe keding atum aphan non CEM sir alangli kethe keding ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang sitame alangli sitame nelitum aphan ansose Rongmalong aphan nangrap tha nanglang tha pusi nelitum chohang dun kangtung tema nelitum ring well isi vet ke nelitum chetang un-e lapen nelitum kekom nai sitame nelitum aphan kethom aphli a ring well ke nelitum aphan nangpatang nangji pusi neli ane kethe ding atum aphan neli choningri kangtung. Lapen labangso arong nanglitum aphan ningkan 18 choklo pen block lapen town committee pen hem kipi lason dolo ma? Non mana bela. Lasi kevangji lang sitame nelitum aphan tame nangrap pon asonte nelitum ansose alanglitum aphan tame nelitum kangthur dunji aphan nelitum ready lo. Tangte ningkan kimi pulo, ningkan kimi la Thangthang achiklo abang Thangthang rit lang pusi pulo si kedo-an Karbi akhei atum tame labangso aning chiklo si New Year pusi sop ta hok ponlo tame kekom hek atum ta kene pumpe si do lasi nangli ahin pen tame lamthe chepaklang ponji ma? Ahokpet alam ai kalang lo ilitum ha aphrang ke ilitum chinine angko ilitum laso tarlip le angko abangke aphrang ahok lo tema. Ningkan kimi ilitum Arkoi chiklo si, Arkoi 1 tarik si aphrang aphrang ke ilitum hok pon bom sitame non ilitum abangke kethe keding itum ilitum Karbi atum Karbi atum ta itum non ke kethe keding dodun tanglo lapente kethe kere do tanglo. Laso ajoine pen tarlip pen alangli bo pen ilitum atimung sitame pulo ilitum mai meeting dobom tu tame kethe keding atum mane pu pen KSA atum tangho pu latum abang ri tarlip lo, research kori lo. Tame ilitum Karbi atum ke ahokpet abangke ilitum Thangthang rit lang. Lasi Thangthang rit lang lasi ilitum ke niphai 1 lasi ilitum pathik ponlo lasi laso aningkan niphai 1 kepathik pon alam aputhak abangke lake ahok lo. Ilitum Thangthang rit lang pu kepudam abangke lake ahok lo ilitum chu-i chusim pen danglok ilitum non ke sok punoi, thengthe punoi, hantharbo punoi ma thengbon jikunu aputhak punoi tame itum kibuche kesomse pen non ilitum kichirim kichibi. Chirim-et chibi-et pen non abangke ilitum non havar hapat ma itum la ketiki ketaramji adim kelang ma kechamji laso apharman si ilitum non abangke ningkan kimi pu ilitum hokponlo. Athema non ke ilitum thengpi punoi ta, thengpi punoi, thengphang punoi, masok punoi, sang punoi, ajat atum ta non ke ilitum nonsi arvo kimi nangkachingjok apot pinak tema lasi ilitum langdamlo nong lasi thangthang ritlang si ilitum abangke ningkan kimi pu hokponlo.